Poni koji ničim izazvani s čista mira počnu pjevati. Pa tko to radi? O Manhattan, baš si čaroban, tako velik si i užurban. Uvijek tu se stvori prilika da nekom ruku daš. Zanemari sva gunđala, bolje ti budi srdačna. Vidi čuda što se događa, sve je puno smijeha. Dobrodošli u Hotel Potkova, dopustite da vam otesem torbe u sobe. Samo ako primite ovaj znak pažnje. Ohoho, to je previše. Zadržite, inzistiram. Velikodušna, svima ću pokazat sve što mogu da. Velikodušna, svima ću pokazat, neka vide kako živim ja. Izvolite. O, hvala. Molim vas, uzmite moj. O, može. Govore mi, Rarity, ti nemoj biti preljubazna. Sa strancima nikad ne znaš, to je hladan i velik grad. Ovo je moja zadaća i ne odustajem. Na svako lice sad u gradu tom donijeti osmijehe. O Manhattan, kako divan si, kad nisu dobre volje svi. Skroz je lako vjeru